Hello my people, how una dey? I hope say una dey well well o. Okay o, my people, 6 years marriage, 4 years relationship matter na im we carry come like this. Woman don carry im husband savings go do BBL. No be small thing o. Okay o, my returning subscribers, I wan say a very big thank you to all of una. Una dey give me joy. And my new subscribers, you guys are welcome to the family. For this place, we dey talk am as we take see am. We no dey add salt, we no dey add sugar, we no dey add pepper, we no dey add Maggi. We dey talk am as we take see and as we take hear am. And we dey try dey encourage one another for this place, because we know say some people dey go through some things. So, people dey go through things. So we go try dey, you know, talk am, dey try dey encourage people, make una know say life no dey 100% for anybody. And if you never subscribe to this channel, abeg make you hit the subscribe button. Okay o, make I knack una this story wey I carry come like this, because e dey comot smoke. Una know say few days now, or some of the videos now wey I don dey post now, na people wey don dey kpai kpai. In fact, e get another one wey kpai im wife for Sunday, wey I no even know. Na today I come see am, I say, I go still bring am come show una. So, and this one na government official, as in this one na celebrity, Nigerian celebrity. Okay o, so as e take be, this woman wey una dey see so, she and her husband dey dated for 4 years and married for 6 years. For this 6 years wey they marry, she no gree give her husband pikin. And this woman, she dey 32 years. And the man dey 44 years. As at this news now dey come out like this now. Okay, make I begin dey narrate. This woman and the husband dey marry. Na so this woman, according to the story, say make the husband give am 1 year, make dem use am bond well well before they begin dey born pikin. The husband, good man, agreed. Na so they dey, they dey, they dey. Una see that thing wey I dey talk say good man no dey see good woman marry. Good woman too no come see good man marry. I no know why this thing come be like this. Na just few people dey lucky o. As e take be, na so the man come allow am. After 1 year, man go give am belle, wife go go comot am. Man go give wife belle, wife go go comot am. Man go give wife belle, wife go go comot am. This thing don dey happen o, don remove like three pikins. Na so im come tell the husband say im no wan born pikin. Fear catch the man. The man come say, okay o, maybe she dey fear because of things wey dey happen, you know. Sometimes people go come go born, pikin no go dey. Some people go go born, na so they go lose their life. You know, some women, to born dey fear them. Na true true. So the husband come think say, okay, maybe to born dey fear am. Na so the husband, good man, come carry am come go counseling. Na so they go meet the counselor. Na so they counsel them, talk plenty plenty, talk plenty plenty. They no know say they dey pour water on top stone. Na so the wife come still come back, still continue. Na so the husband come somehow come meet the nurse wey dey help the wife remove belle. Na so the nurse come tell am say, ah, oga, your wife, every time wey im get belle o, na so im go come here say make we comot am. We don dey comot this belle, comot this belle, comot this pikin. Say, okay o, oga, if you wan make your wife true true born for you or carry pikin for you, make you carry am go another country. Make you carry am comot Naija, make you japa. Ehen, so that one, e no go see way go comot again. Na so the husband come say, okay. This man no react. Na so our sister begin dey do. If husband give am belle, na so, if they knack knack finish, na so she go go drink contraceptive. use am come remove everything wey man don suffer put. Okay o, na so our brother come keep quiet. Brother no talk anything. This thing come continue like this, so come dey go like this, come dey go like this. Na so the husband come begin dey save money on top this woman hand, because he say, okay, make him save this money for the woman account, because he no wan keep am for him own, make he no go spend am. So he come dey go save this money for him wife account. My people. Na so dey give this woman money, dey keep the money for the account. Na so our brother come travel. Na so this our aunty now, Aunty Gbegbe, she come carry the money now, come go use am do BBL. The husband save 4 million for him hand, she come carry 3 million, come go do BBL. Okay. The husband don come back from, wetin dey call am? The husband don come back from business trip wey him go. As he come back, na so him come see Aunty Gbegbe with new body. Aunty Gbegbe don do new shape, new body. The husband come confuse whether him dey for wrong house. As the husband come confuse, say, "Ah, wetin? I dey wrong house, abi I dey my house?" Aunty say, "Ah, you dey your house o. Ah, I wan surprise you. Say when you come back, make e shock you." The husband no talk anything. The husband say, "Ah, we still dey look for pikin, and here you dey there dey do all this one. You know man wey want pikin." The husband no talk anything. The husband just leave am na. He don get a beautiful wife with no pikin. Na so, before we talk Jack Robinson, Oga come talk say, "Ah, make we start na, make we begin dey do the reason why we are here." Na aunty come talk say, "No, ha." Say make brother or oga make e leave am o. Say e go leave am. Make she rock this her body, this her new BBL body for another 3 years before they go born pikin or before they go start to think or plan to born pikin. Na im oga say, "Ah, wetin you dey try talk?" Na so oga come vex o. Oga say e no go happen. Oga no wan, oga na good man. Oga come carry him kaya, come go another room, go stay. Na he come leave aunty for one another room. Aunty wey no come get brain, aunty come come now, come come social media. I dey like dey bring this matter now, eh? Make una dey know say if some men open their mouth, hi, chim, some of una role model, eh, dey inside potopoto. If some men open their mouth, tell una wetin their eye dey see, dey see shege, una no go believe am. Na so the man come go leave am, enter another room. Na so our aunty run come social media, come begin dey do women, supporting women, just like some people dey do for one aunty now. I just dey look una. Na so they begin dey do women supporting women, women supporting women, come report say him husband of 6 years of marriage, na him the husband wan end am. The husband say he no dey marry again, say now the husband dey sleep for another room, blah, blah, blah. Say the man, say men are really scum. Come dey form, wetin dey call am? Oh, come dey form victim. Na so the woman na, the person wey dey come report now come go ask man say, "Ah, oga, wetin happen?" Now oga open record o. Ah, na for the matter we dey like this. Even our ear sef be like where they use drum dey knack our ear, because this kind thing wey you hear like this, wetin you dey do to fear akwa? Hey! Na so oga open record o, come dey talk all these things now wey I knack una now. Na aunty come back o, say we no wan support am, as e see say this thing, this matter don change leg. Oga don vex say, "Oh, on top the one wey you do, I still dey vex, dey plan how I wan take forgive you. Now you carry me enter social media, go dey talk bad about me, I no do again o. Ha! As uncle say he no wan do again, na so aunty come begin dey beg o, say make we help am dey beg im husband, make husband come back. Abeg o, my people, if na you, you go beg? Because I trust the aunty wey dey report. Aunty come talk say, ah, e blame the man wey come find out na this late hour na him come find out say she no be good woman. Woman wey die 32 years. Wetin una dey see for social media just dey enter una brain. Social media dey good o, e dey good well well, because some people now wey dey chop, wey no dey street, wey no dey do anyhow anyhow, wey come dey do something legit, na from social media dey begin dey do am. But at the same time, when you dey social media, no dey believe everything wey you see there. No dey look people. All these people wey dey do BBL, some of them, if they open that their nyash, show you the kind korokoro, the kind patch patch, the kind wound wey they carry for that nyash, if they open am show you, my sister, you sef no go want do am. If some of them go dey honest, come give una their experience, come download, tell una wetin dem dey see, you sef no go wan do am o. But ah, one thing I don notice be say, especially women, when they don do something wey no benefit them, na so they go encourage people make they dey do am. They go dey encourage you, they no go tell you the bad part. No be only women sha, but e too much for women. Na when you don do finish, you go come dey see your own result. You go come dey say, ah ah, why my own result come be like this? No be like this. You no know say that thing wey you dey suffer, she dey suffer am tey tey, but she no tell you. So now aunty dey beg say make dem allow am, make she come back her husband house. Husband don, she comot, husband carry her kaya come bring am outside. Na now she remember say her father's house go dey too hot for her to stay. Say make people begin dey beg husband make she come back. Husband no gree. Oga husband, oga husband dey, if you love your life, never ever gree o, no gree. And no worry o, no think say na like this, no change, no change. No think say like say na like this other women dey, good women dey. Just try. But when you see all those signs, make you open your eye, accept am. Some men, I dey see them, na so they go see woman. Any small thing, the woman don open hand, slap them, you boy. Any small thing, the woman don shout, begin dey do anyhow. Na so they go dey do, leave am na woman, na women. Abeg, my brother, no be leave am na woman o, na women. That one na sign. If you dey see all those kind of thing, make you japa o, no allow love. Hey, she's beautiful, she get big nice shape, blah blah. Your friends dey talk say she fine. No allow that one make that one make you dey o. Carry your sneakers, your boot, hang am for neck, begin dey run. Na wetin I say make I come bring give una. So if you know wetin you wan talk for this matter, make you drop am for comment section, because e don tire us. Abeg, women, make una no dey disgrace us again. E don too much. Anybody wey see truth, make e talk. And if you know say you never subscribe to my channel, and today na your first time wey you dey come here, we dey knack tori here, na gist, all the gist, anyone wey we see wey we wan talk about, na so we go bring am here, come knack am. We dey knack tori here. Na here we dey discuss everything. Make you just subscribe to my channel and give me a thumbs up if you like my video, and turn on your notification bell o, in case of any other gist wey come. If e drop like this, na you go be the first to know. Make I go gather other things come. Una bye bye o.